Oke. Take dua, recording Valorant in the hoi, in the sky, in my team, in my channel. Anak kampung. Kampung. Babi hutan. Tes dulu. Gua tadi di sini kasih naik, coba. Match found. Iya, iya. Tahu, tahu, tahu. Ini kasih naik. Toh? Ada seng pengaruh mau bikin apa pun tetap Aman. Game yang dia. Ini katong cek dia punya hasil suara to. Ini mic jarak bagini nih, jarak bagini e. Mic jarak bagini. Mic headset, bukang mic todong yang mic biasa yang orang pake par to. Jelas sih. Ini konten tes terakhir nih, kalo sampe kaget, cok. Kaget, kaget. Ini pake headset. Ini musti pake headset, seng bisa. Ini kasi sini aja, ya. Nah, kaget, cok. Su basar to? Nice. Oh, oke, siap. Oke. Tinggal kasi kecil suara sini aja. Volume itu. Yang penting kan dia pung suara. Input aman. Input aman. Output, output, output. Oke. None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate that? Fight! I need to blow. Di bawah rame, cuk. Fuck lah. Muka belakang dong. Seng perlu pake background to, background lagu to. Get out of here. Iya. Rame, cuk. Lumayan 8 menit ini. Tuh. Lumayan. Yang penting tetap fokus pada kesehatan dan keamanan diri. Wah, belakang, belakang. Di bagian kita sama beta kan? Sini ada satu, sini ada satu. Sorry, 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 sorry. Tagae, cuk. Tagae, cuk, cuk. Hah? Itu rumah besar? Mana? Masuk ke sini, buka. Ini ada buka tuh. Ada loading sama apa? Sini, sini. Panas. Sini, sini, sini. Iya. Yang penting ada balisan. Dominating. atas, loh. Ada kesamaan di bawah. Di atas yang dua. Ih, 8 menit ini paling cukup nih, boy. Besok pagi beta bikin video lai. Bisa mau masuk in frame, e. Tukang frame mana sih? Jadi minimize game. Tapi ini yang dituju tetap. Itu kenapa? Astaga, seng fokus, e. Fokus, fokus, fokus. Kanan, kanan. Udah tahu. Reload, cok. Dia su dengar akang babunyi tadi tuh. Nih. Itu kan baru tampil. Tunggu, tunggu, e. Marah. Dia marah tuh. Beta seng pernah marah-marah orang. Belakang nih. Oh, dari kiri ada. Tuh. Liara peluru, liara peluru saja. Blakang ni. Satu-satu peluru, iyo, memang kalo satu-satu peluru kana kapala tetap ini. Dominating. Di muka ada, di blakang ada. Di mana-mana ada. Yah, parah. 10 kills remaining. Ambil darah tuh, itu. Ada. Bau ini. Ini, bau jeli. Ini ada satu ini pasti. Got him. Got him, got him. Five kills remaining. Wah! Itu setengah mati, kalo gitu, e. Mati sadiki. Setengah mati, paling setengah mati. Lodi su tau katong ada. Malam-malam ni jago-jago yang barmaeng ni. Dia senjata lapis lagi ka, Be? Seng tau e. Senjata sih. Senjata sih kayaknya hampir sama. Dia pung recoil juga sama. Naik, naik samua. One kill remaining. Kecuali kalo dia pake kana kapala, kan? Iya, dia kana kapala. Ini apa, Cuk? Ouch! Iya, kalo dia nona. Selesai, toh? Mantap. Katong coba dia pung hasil. Mudah-mudahan berhasil. Hari ini katong cukup istirahat. Toh? Bantu like, subscribe, komen, transfer. 500. Oke, katong tes dia punya ini sa dolo, nanti baru katong lanjut di episode selanjutnya, di game-game yang menantang berikutnya. Sekian and say goodbye. Yes. Adios, amigos.